Tambe persona ku for di hopi aña kaba tin un relashon di amistat den mi kuné. Ki ora ku mi top'ele, ta e mesun hòmber atento, e mesun hòmber kariñoso, e mesun hòmber ku atenshon di tur semper. I kòrda mi ta kòrda den añanan despues di guera, tempu ku e ekipo di futbòl Feyenoord a bini Kòrsou, ku tur hende a kere ku ora e klup bin Kòrsou e lo bati Kòrsou mal batí. I ku nos defensor, nos portero, nos defensor di arko ku ta Ergilio Hato a sa di pone ku nos a sali ganadó e temp'ei riba e hulandesnan ku a bini ku intenshon di bin gana nos akinan. I p'e temp'ei bo por a tene tur sorto di nòmber ku nan a dun'ele, nòmber di Pantera Negra, nòmber di De Man met Handen als Kolenschoppen, ke men hòmber ku tur bala e ta ku'e, ku tin bala ku por pasa. Den e gol ei ku no ta kue. I komo yu Kòrsou i komo hóben e tempu mi ta sinti mi orguyoso ku nos por a produsí un defensor di tal manera ku nos pais chikitu ke ta ta òf chikit ke ta por sali ganador kontra un pais grandi ku hopi mas posibilidat ku nos. Mi ta sigur ku Ergilio lo por a bira un hòmber famoso den mundu, pero e tempu ei por tantu ta oportuno, guera a kaba i ainda e paisnan no ta tantu desaroyá menen nan ta hoy en dia. Mi ta sigur ku ta despues, un dies i sinku aña despues, el a aktua, e lo haña tur sorte ofertanan masha halagador di tur parti di mundu pa bira un parti di nan ekiponan di futbòl di otro paisnan estranhero. Pero e tempu e kosnan ta distinto i el a keda Kòrsou huntu ku nos. Mi mester bisa ku mi ta mi tin gran apresio pa e trabou di e komité organisador pa organisá un homenahe pa Ergilio Hato. Esaki ta mustra ku nos ta den bon kaminda. Hopi bia ta resultá ku un figura kasi masha hopi pa su pais ta wòrdu lubidá. E ta haña un medalia di La Reina despues ku e muri tin bia e ta un kaya yamá na su nòmber, pero e ora ei e tin un sorto di goso mas pasobra entei Dios a yam'é. Pero ta bunita ku nan bida i estando hende ainda bon na tinu kompletamente gosando di tur nan fakultatnan ku nan tin, nan ta wòrdu honrá i nan ta wòrdu homenajeá. Mi ta kere esaki ta un prinsipio bunita, un prinsipio di mester sigui riba e isla aki i Tilin awor den su diskurso tambe a menshoná esei, mi tambe ke pone strep di bou di esaki, ku dunamentu di honor, dunamentu di balor, dunamentu. Di reconocimiento na hende mes tuma lugar na bida. Mes tuma lugar na bida p'e persona den compania di su famia y su yunan por sinti cu locual el a haci pa su pais y locual el a haci pa su isla ta wordo aprecia. Cuminsa bin despues caya na su nomber y cuminsa bin mas medalia esey tambe ta bon, pero mi ken e pueblo mester mustrele cu e pueblo ta contento di tine como yu dje pueblo y e pueblo ta agradecido pa loke el a haci. Y mi ta kere pueblo di Corsou, pueblo deportista di Corsou, di Antillas, Mester agradecido na por a produci un deportista dje tamaño di Ergilio Hato, no unicamente como gran hugador, pero tambe un homber cu ta sa semper di keda sportief, un homber cu semper ta respeta su contrincante y cu semper ta keda cu e sonrisa riba su caya, riba su cara, cu ta cosnan cu nos mester aprecia cu e factor humanonan profundo cu Ergilio Hato ta posee dje. Mi ta masha contento mi no bisa ta duel mi mi por a bai misa awe nochi pa mi por a tambe haci un oracion pa Dios dun'e hopi aña mas di bida y salud p'e goza den compania di su famia y su hendenan cu ta apreciele. Motibunan fuera mi boluntad ta pone cu mi no por alcansa e sacrificio di misa. Mi ta akinan p'e mi por bisa cu mi ta contento di berde mes y por a papia un par di palabra. Deseo di henter mi curason, no unicamente como un funcionario di gobierno, pasobra esey mi ta awe y mañana mi no ta mas. Pero komo hende, komo yu di Kòrsou, komo amigu, desee di kurason tur tur kos bon pa futuro. Bendishon abundante di Supremo Kreador, hopi hopi aña mas di bida i tur tur kos bon pa futuro. I na e komité organisador un biaha mas, masha pabien ku e bon trabou, dal bai i sigui omenaha i sigui duna honor na mas di nos hendenan den e komunidat aki. Bon trabou ku meresé un bon aplauso. Mi ta da un aplauso na e komité organisador. Tranquilo, un brasa di un otro man pa su bon amigo, segun nos costumbernan latino, con ta cu man nos ta duna un abraso fraternal y esey mi ke tene y desea tur cos bon.